أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، ezi watukufu maisilamu, tanena maulani wakole mtungao. Ngammonao anu lelo ndo wana wanjiyao mu likoli Mushioni. Mwenyezi Mungu ngojo wasomesa zijo wafaye kamu wabenze, yawahifadhi, yawabarikishe. Waje wake wana wajo uhundra bahati njema harumwa msomo no unono na ura Mwenyezi Mungu surtout. Mwenyezi Mungu yajaaliye, amalizo yahamba ukana Allahumma mtukufu. Na mmone nyi wandru mlo Komori, wana hatru kapvatsi retard, waja ngwasomao ngammonao. Zindizo rajo zandza harumwa entsi ya hatru pvatru. Wakati wa usoma, wandru wajue ukana risa mrangamiza, risa rangamia sha apvasa na rijitowe fidia hasibabu ndo wana no wajuhu. Ba ngammonao entsi inu, e sharia ne ze ndrongoo zilo ntsi ju pvanu, za upeu, za malezi mayi, za uhuru. Wange, rikandza rimwonese nyi wandru mlo Komori ya uka kapvatsi retard wana hatru, o usiku wa usoma uja, wanjiya mo likoli. Zindizo rajo andziza entsi ya hatru pvatru. Éducation ni enseignement. Wake ma sérieux, eze conseil ne ze ndrongoo za lazimu zontsi pia. Wana hatru tsa wanu ngwasomao, wanu ndo uhundra mba indru wale, ngwajo uhundra eze ndrongoo pia. Sha pvanu inu ngarisikiniao iho ralaya. Wenge, haina ujoka uwehe mwana zo tukana mndru ambe hashioni. Sha nge lazimu wandru wakaze ze dua. Mwenyezi Mungu yasomese wana wanu علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا. Mwenyezi Mungu nawasomese ilmu ijo wafai na malezi mema. Yaje yawaruzukiye. Mungu nawapve bahati harumwa emisomo yahao. Yawataze na haina ajali, neze accident. Yawapve twabia njema. Yajaaliye ike wo nde madhwamana wahe maudu. Zinu ndizo riparao. Nde malezi, nde malezi, nde malezi. E mwana ika ngusomo ngutundwa, basi kana ukana nafasi ya ufanya bêtise na msajaja na twabia mbi. Wenge nyi wababa, nyi wadzadze, ngamjuao ya uka دعاء الوالد على ولده كدعاء النبي لأمته. Dua ya mdzadze usoni mwe mwana hahe iyo hama dua ya nabii. Na mwombeleyo wana ze dua, inde twamaya ndapvo rahundra bahati rilo harumwa ntsi pvoko wasomesao wana, owahatru wakwatsina haja, eni utso tajiri kana usoma. Hunu, e public randzi yo nde ilo muhimu randzi. Apvo nge namkera dhinyi madhwamana mwone ukana tsasi, wana hatru ngwasomao, ngwahundro mba indru wali, haina ndrongoo wazandzao ngwaziparisao. Sha pvanu shinu nde sherumbi. Katsika raja jwandza rentse ze ntsi za hatru. Sha ze twabia ziliyo, nde zatsongeza, raja mahala na manda hunu. Yapvo eke mndru nge mahala na manda hunu, apvo ifasira, apvo tsi uka apvo yetsi Mkomori. Yo tsi nde yonesa uka apvo mndru katsi Mkomori, wa Komori, mlo Komori, mndru ngwambe na mdje hunu nangaleza Macron. Katsi ishiya madjambi juzi ngwambiyo Docteur Rafsanjani ya uka, enda angale zilo Farantsa. Nge pvanu wandzo ike wo nde mwenye ntsi sha Rafsanjani yetsi Mkomori. Enge rihundru bahati rijo uhuza wewe, au rihupve wandru, au rihuwajirise. Ripare Rafsanjani ne lebe lahahe waje Komori waje waunde ntsi. Ndo amba kana enda angalie nza bado tswambe zilo Farantsa, zilo Farantsa. Nge pvanu ngwandzo ike wo nde Mkomori sha Rafsanjani na ulamu ne no wasoma, watukufu wao wontsi pia, wao tsi ndo wa Komori. Badi mndru mwendza shonga uhozi. Wenge, na mwone sasi, risa ripvo wana hatru mo likoli, karendo zatru. Karendo zatru. Wenge yapvo ndo uomba Mwenyezi Mungu yajaaliye, ike na muri wone ze njema zahao, hunu duniani na akhira. Mwenyezi Mungu yajaaliye ike wana waswilihifu, yawape bahati njema harumwa msomo, yawape bahati njema harumwa unono, yawape bahati njema harumwa twabia njema. فنسأل الله أن يوفقهم. Mwenyezi Mungu nawawafikishe لما يحب ويرضى. Izo yajo ukaradhi nizo. Na mwambiye walo Komori ya uka wana waisa wanjiya mo zioni ngwasomao. Mndru natunde wana, mndru nawaombeleze dua, mndru nawambiye waswali, mndru nawaombeleze dua Mungu yawahifadhi, wadwenda no waswili ha salama, ike na muwere wone ze njema zahao. Hunu duniani na akhira, waje wake sababu ya uka rihundrane ne mbepvo, zo ndizo rakandza rimwambiyeni. Nyi wadzadze, nyi wababa, nyi mlo hule, na mdomba dua njema harumwa wana, ba inde twamaya maudu, watsije wakaje mazetwani, ne madjini warenge ntsi ya hatru, watsona ndrongoo za mradi yabidi ziwafilishe, ba inde ndrongoo ya muhimu nde éducation. Pvanu izo wadiwaza ndo uka, eka walele mabandi maruvu ngwadjo wara hitswa ina mahala wadjo kaya. Izo ndizo madhwamana wanu watso uyelewa ya uka epvanu wana hawo basi ngwadjo kwa usoma, ike ngwadjo buliwa wapvire ndziani. Eke walele mabandi watsoko mabarini, yawe nudjo bala gari yapvo walipasuwe. Wamtresho nonde warenge ze mali zahawo wende zawo, wandjiyo malahoni yawo, wayatsambaze tsambaze warenge ze mali. Inde wena mndru akovesa hangaliye éducation ne enseignement. Nde malezi, nde twamaya, nde malezi. Na msomeso wana. Wana hatru tsa wanu, usaru kwatsa likoli ngarondo zatru. Ohanyu, angapvo grève, araha, mafundi kwadjalipvwa, djau djau. Halafu, mwone mndru ngu mwandzo ya msikiniyeni, mkentsi mdo amba mnyanya na ukana baki ohanyu, baki ohanyu, baki ohanyu. Ike pvala nyi nde wenye ntsi bahari nganyi yapvo ngamwihibao no ranganya. Sha wo waroha pvondze, wala wadjeni ngawandzo ike ri wapva wandru. Nyi nde mwabidi mlawe mdji nyinyi, umtsona mana hanyu, umtsona ndrongoo za urema. Isa rihantsi pvanu wandru wana hatru. Mnyezi Mngu yadjo wasomesa zidjo wafaika Mngu apvendze. Mnyezi Mngu na waponesha risha hema zetwani warenge ntsi hatru. Mngu na wapve wana hatru bahati ndjema, na malezi mema, na msome mema. Yawapve unono, yawahifadhwi, yawataze ne ze ajali. Rikana muo rido waona rodjibiwa. Mngu na wapve fahamu ndjema. Mngu na andze wadoshinda wahifadhwi izo wasomao. Mngu na wasomese ilmu idjo wafai. اللهم ارزقهم علما نافعا ورزقا حلالا طيبا. Mnyezi Mngu na waruzukiye eza kheri. Haini wandzizo wana wanu kheri, Mngu na mtsengeze karibu, eni wandzizo shari ne shimredjeyi. Ndaye no wahahe. Apvo nge, nyi wadzadze, usiku wa mwando, wana mtrundo wana, na mmombe dua, o wana wandise ndro, na mmwapvweze telefoni, na mma programme harumwa ze télé, na mma conseiller. Uka pvanu wende twamaya pvanu wari konte oharumwa nyinyi ngammonao usumbufu unu wontsi pia. Wandanyi, o wana wawo ile ya ukana ngamwandzo nifanye mdzadze hangu, au mbaba hangu plaisir. Sha mndru atsi mbali ya ida mvuriza basi, ebe ida ndeza ya yapvo djau djau yamnike telefoni, yamnike ze ndrongoo za, mndru yatrundo wana eze likoli ne mahala wasomao. Ba ngapvo wana wa pewu, ngapvo wana pvoko wawazao kwatsina haja na ndrongoo. Ngapvo wabalao madjimbo, ngapvo wabalao telefoni, ngapvo ndrongoo zindji pvoko ngwaoneso wana zatsu lazimu zitrundwa. Sha eni ya unda bahati uyelewa, na trundo wana ndrongoo. Ndrongoo tso pvehe mwana shiyo na dja abala madjimbo na mizino na makaulu pvoko mndru katsudjuwa yala ambilwa ni ndopvi. Zo ndizo ratsukandza rimoneseni mbapvi ya uka nyi mlo Komori wana hatru tsa wanu ngwasomao. Wadjo unda mba indru wale, ola waya pvo ngamona zo supermarché ne zo pia. Wadjo unda mba indru wale. Sha, pvanu ngarisikiniyao, o wandru wadji, uka si wa Komori. Reka mwandza reka kamdjandza, si wa Komori, iyo ndiyo ralaya, iyo ndiyo radjwandza redjeyi. Sha eze twabia, ne ziyakaya zitsongeza ngapvo wadjiro barini, ngapvo wadja wadjilatsa harumwa ze ntsi za wandru. Wa wandru watolwa, hauka mndru yandzo yasomese mwana, yandzo yalemba hindru, yandzo yazihire. Nge obligé yarohe, apvo wandru walambwa, والذين أخرجوا من ديارهم. Wao ndo wandru wikaya watolwa pvo ntsi dju hawo. Watsina hwandza. Mndru ulo mwade utsina lapitali, mndru yandzo yasomese mwana, mndru yandzo ze ndrongoo zahe yazifanye, yafanye mbahazi, yatsidjo hiba, yatsidjo rendwa twabia mbi, ngedjo ka obligé yatawe pvo ntsi dju. Na pvo walo yapvo kwatsungo ula no zina basi, kwatsu hisi ya uka epvanu msomo ngodje Komori. Ze likoli ngeziwa hawo, mafundi ngwalipvwao ndro, izo zontsi pia, izo ndeza ka ulazimu mwanadamu yazirambuwe, yazidjuwe, mndru yadjo udjuwa ka pvanu kweli waitwa mana wantsi. Wenge Mnyezi Mngu ngudjo rinikeza kheri ka Mngu apvendze, yarihifadhwi rasi ro wana wanu. Yatsirirenge, wabaki mayatima, yatsiwarenge, ribaki maruvu. Zo ndizo ratsukandza rimwambieni. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والعفو منكم وشكرا.